kwesasiqendu sethu sesiyimisa abantwana bathe dlundlu sizabe sinalo kundwendwe luzasivalela sizabe sinalo undwendwe luzasivalela ngolilitha kaNtsundwane ke lowo i-2000 uthole 2000 elithekaleli ibhadlile kodwa lela 2000 ke silaziyo kodwa ke makhe ndiye engomeni ngoku 0860 2672 2K elibhadlileyo. Hayibo. Fele acima. Hello. Molweni mama. Ngicela ulilitha. Nguye kanye lona mama. Oh, lo kaSisToz. Nguye kanye lo. Oh, okay. Ngeke sibandele. Alright, ndiyabulela. Okay. Futhi naye kulilitha emxelweni. Molweni lilitha. Masifotise SisToz estudio. Mandilithabathe elithuba kusasa nje ngalomhla weSunday yokuqala apha kule nyanga yesibini ku2023 ndibhotise kuSisToz na kubo bonke abantu ohleli nabo apho estudio ndibhotise kumakhaya ngamakhaya nakwindawo ngendawo abaphulaphuli bekuzo elami igama ke ngulilitha Ntsundwane ndikuvile ke undibhuda phaya ndili2K elibhadlileyo utolo ke lo uzulu umchenge udla ngamandla ndilapha eKapa ngokuhlala ekhaya lisemonti. Kakhulu Siko kwenyakobo. Ngizama kuba abantwana bangene mfolo ngengalo bazabo. Akho ngxaki SisToz. Lilitha umbuzo wami umnye nje uthi njengoba abazali bakaYesu xa babelizwe ephasikeni labengabufumani Yesu abanye bemkhandela sebajika bade bayokufuna besabe bengamfumani. Usithi kumbuzo wami inoba ihambe njani na eyokungahambi naye uYesu ngoba kucacile ukuba xa engafumaneki ukubhaqa ungahambi naye kufuneka uphinde uphuthume futhi uyokumkhangela uYesu masekuwe lilitha mhlawumbe ukuhamba ngaphandle kukaYesu kunganjani ethulo okanye ukuhamba noYesu kunanzuzuni sizithini icebo lakho kubantwana bakhe zonke. Mandibulele kakhulu ngomxholo obaluleke kangaka SisToz ndibambe ngazo zozibini ndiyathobeka kakhulu kokuba ndithi ndibe inxalenye yale nkqubo namhlanje ndizathi ram nje okokuqala ndiyafuna ukuthi kunenjongo yokokubana uYesu azalwe futhi ke injongo yokokuba uYesu azalwe was shared nabazali bakaYesu. Xa ufunda pha ukusukela kumqolo wokuqala ukuya kumqolo wesixhenxe phaya kuLuka kule chapter sifunda kuyo siyaxelelwa phaya into yenzekileyo uMaria noJoseph umntana wazalwa wayotsho esitalini samahashe ihambe iye kuverse 8 to verse 20 kufunyaniswe abalusi abasendle ngexesha lobusuku ku-introduce kwaba balusi okokuba nazi indaba zovuyo zokuba umsindisi onguKristu uza kuzalwa futhi yoba yinkosi. Ndiyafuna ke ukuyiveza into kokubana ngobana nje introducewa uYesu uintroducewa ngefunction yakhe ngomsebenzi azawuwenze introducewe nangerelation yakhe ukutsho ubudlelwane azothi abe nabo ngoba kuthiwa ungumsindisi onguKristu kuphinde kuthiwa uza kuba yinkosi. Xa kuthiwa uzaba ngumsindisi that means ngumsebenzi aza kuwenza lowo uza kusindisa. Xa kuthiwa uzaba yinkosi that means ubudlelwane azawuba nabo nabantu emhlabeni. Kudinge ke ngoku kokuba abantu bangazani noYesu only ngokwefunction yakhe which is ngemisebenzi yezandla zakhe. Kudinga ukuba badlule abantu kwifunction kaYesu baye kwirelation which is ubudlelwane bakhe ubudlelwane babo noYesu. Andazi noba ndiyavakala na SisToz. Yes,
uzaba ngumsindisi, which is that is his function. Okunye uzaba yinkosi, that means that is his relation nabantu. Abantu funeka beyi-understand ukubana akazange azakusindisa nje kodwa uzele ukuba yinkosi. Yes, ongame. Now ke ngoku sifumana abazali bakaYesu bekhangela uYesu, bebehamba noYesu throughout the chapter, oko behamba naye. Kodwa xa kufikwa kule miqolo ugxile kuyo SisToz, uverse 41 to verse 45, kuthiwa bamkhangela zaphela iintsuku bazomfumana ngosuku lwesithathu, oko bemkhangela bemfuna bengamfumani. Now umbuzo wam, ingaba they missed na the purpose yalo mntu uzalwayo? Kutheni nje bengazumazi apho akhoyo? Now ithi iBhayibhile baye bamkhangela among his relatives, among his friends. Ndiyafuna ukuthi xa iphosiwe injongo kuyathanda okokubana kujongwe kwizixuku. Uhambo ngaphandle koYesu liyathanda ukuba luhambo oluqale kwizixuku. Ndiyafuna ukuthi kumntu okhulayo phaya, umntu omtsha osajongene nokuya ngaphandle ebomini, efuna to unleash his purpose, to unleash his potential, ndiyafuna ukuthi izixuku zijonge, ngoba izixuku ziyathanda okokuba zithandwe ngabantu abaluzene nenjongo yabo, because abazali bakaYesu ndiyafuna ukuthi they have forgotten the purpose. Ndiyafuna ukuthi abazali bakaYesu bebephulukene nepurpose yokuzalwa kukaYesu, ngoba bekusuppose bayamazi apho akhoyo ngeli xesha. Ngoba siyeva into yobana bathe bakumfumana bamfumana ehleli nee-teachers, esalesa, ebuza imibuzo. Bekusuppose bayayazi injongo kaYesu okokuba izawuhamba phi ukuze ade afikelele ekusindiseni, ukuze ade afikelele ekubeni yinkosi, okokuba funeka efunxe amava, funeka efundile. Now uhambo ngaphandle koYesu ndizokutsho okokubana iyathanda uba luhambo oluxabise izixuku. Mntomtsha, ziqwalasele, uzigqale izixuku ozithandayo, ngoba izixuku ziyathanda ukuphosanisa abantu nenjongo yabo ebomini. Kodwa uYesu wathi, no, I am not going to go back. I'm gonna stay here in Jerusalem. Ndalese, I'm gonna stay here in Jerusalem. Ndingqamane nepurpose yobomi bami, ngoba ipurpose yami ifuna ndifunde, ifuna ndixhobiseke okokuba hlobo luni olu lwabantu endiza kuthi ndihambe ijeni yam nabo, okanye ndihambe ijeni yam kubo. Yiyo le nto nakwaXhosa siyova kusithiwa inyathi yabuzwa kwabaphambili. uYesu ngeli xesha hamba emhlabeni unguThixo phaqa 100%, aphinda bengumntu phaqa, kodwa wathi nangona enguThixo nje, wathi kodwa ndiza kuhamba, ndiza kufunda kwaba bantu sele bengaphambili. Ndiyayiva incwadi yeHebrews chapter 12 isithi uThixo abo abarecognize as onyana bakhe uyabaqeqesha. Masilululamele uqeqesho, masilujonge apha kuYesu, walululamela uqeqesho, walulamela uqeqesho hayi oluspiritual lodwa, kodwa noqeqesho olujongene nee-laws ne-society. Uba siyayijonga ihambo kaYesu, uYesu was so cognizant of the social aspect, ukutsho ubudlelwane nabantu, ngoba waye-understand okokuba uYesu uza kusindisa abantu, kodwa kazange aza kusindisa abantu nje, kodwa uzaba yinkosi kwaba bantu. Ndiyafuna ukutsho okokubana masijonge iinjongo zethu. Amaxesha amaninzi iinjongo zethu azikho sesixukwini, kodwa zisekunyamekeleni uqeqesho. Alright, ndiyabulela. Ingozi ongathi ungene kuyo mntu omtsha ngokuhamba ngaphandle koYesu,
uzawuphulukana nenjongo yobomi bakho. Xa uthe waphulukana nenjongo yobomi bakho, ilizwe sele lilungele okokuba likufundise indlela zazo. Abantu sele belungele okokuba bakufundise indlela zabo. Uzive nawe okokubana ngoku injongo awusenayo, uzive sowumamele zonke izinto ezimbi ezithethwe ngawe, nobana about umzimba wakho okokubana you cannot amount to anything because of this and this, nobana about i-background yakho, nobana you cannot amount to this and this because of your background, noba kungenxa yezinto ongenazo okanye indawo wena ongekafiki kuyo, i-status. Zonke ezo zinto zizinto ngathi uzimamele wena ngenxa yokuvumela igap yokufundiswa lilizwe nokufundiswa ngabantu, ngoba uye wahamba ngaphandle koYesu, waphulukana nenjongo yakho. Ekuqalekeni kaloku ube ekho ulizwi ekuye uThixo enguThixo. Zonke izinto zabakho ngaye, akho nto yathi yabakhona engekho, yena wajika waba yinyama. Ke ngoko ukutsho zonke izinto eziyinyama kumele okokubana zithi obey to this Jesus, ngoba nguye othwele injongo yobomi bakho. Xa uthe waphulukana naye, injongo yobomi bakho wophulukana nayo, ndiyafuna ukutsho kokubana xa uhamba noYesu, abantu banganawo amacebo, kodwa licebo lakhe eliyaphumelela ngobomi bakho. He knew you before you were formed in your mother's womb. Ndiyamva xa ithetha nabafundi bakhe esithi lowo uva ifuna ukundilandela makazincame yena, awuthwale umnqamlezo andilandele. Into ke ngomnqamlezo ithabatha isigqibo. Ndiyabulela. Thank you so much, Lily. Thank you for support. Ndibamba ngazo zozibini.